Sing. Happy birthday to you. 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 Sige lang, balik-balik na yung birthday. Wala yung mahuman. Christmas, Auntie Ria. Nya, ikaw sa day mo pare ngayon ni Auntie Ria ni mo? Okay. Ha? Okay. Sige, ing na. Balay. Ing na. Ina, Ria. Ria, ina. Auntie Ria. Nagkataog guest. Ikaw? Auntie Ria, tagay tagsalina. Nina, imuha. Imuha sa mga ngayon, kuya. Tagay Auntie Ria. Duaan pusel. Pusil ka na, pusil pa mong gusto. Ay, pusel lang. Ano lagi? Nya, saman. Waray mo, I love you ni Ate Ria. I love you, Auntie Ria. Nya, salamat, sad. Salamat, Ate Ria. Ikaw pa? Nya, pansad ka nang ni, nya, I love you. I love you. I love you. Ig-agaw ni Ben. I love you. Ikaw ni Ben. Nya, I love you, Uncle Silmel. I love you, Uncle Silmen. O mo kaila, Silmel, no? Ay, kaila din mo. Kinsa man na Silmel, be? Silmen. Kinsa man na siya? Si ang... Kuan man na. Uyab man na ni ang Auntie Ria. Iya man na uyab. Iya man na. Right. Ko, bidyo ko. Ano, happy birthday. Te. Merry Christmas, te. Naman, te. Kanira, karoling ang mga himo nimo. Ya, salamat kay te ha sa mga higayon, te. Salamat, ya. Advance po happy birthday. Love you, te. Miss you na, te, ay. Kita na natin, be. Gaya pa kita ni mo diri, ay. Sige, tayo to. Christmas party. Ay, Party na sila. Sige, te. oh. Sabi, te, bye.